Diapain, Bang? Lah, gua mau potong, gua mau potong. Tambak ujungnya mana sih? Udah. Jadi setiap perbuatan di sini hanya saudara yang berlaku. Dihukum. Emang mesti begitu, Pak. Ini ganjarannya. Makan lo, rasain. Maling! Ini! Ini ente kenapa ente kosong dikasih gua ini? Hah? Lu siapa yang ngasih? 50 juta kosong. Mimpi kali, Kong. Kong, mimpi. Engkong, engkong, sama koboi engkong lu. Masa manggil begini engkong? Di dalam ada berapa kira-kira? Ujang. Nih, gimana nih, eh? Di dalam ada berapa? Ada berapa kantong? Ya lumayan, Hah? banyak. Tolong isi sekantong. Berapa? Hah? Sekantong isi. Cepet, cepet, keluarin. Cepat. Cepet. Kong, bagaimana sih, Kong? Katanya mau nukerin cek, Kong. Cepet. Sekantong. Ya, lo kagak punya Isi. lampu. Keluarin cepet. Bos, tolongin, Bos. Isi. Bos, Cepetan. Bos jangan kasih semua, Bos. Ada lagi? Enggak ada. Enggak ada yang nabung di sini. Ya, habis. Sini, sini. Ya, itu ya, tinggal sekarung. Ini udah diengkokang. Dikit lagi jedor. Udah diengkokang nih. Nih, engkoking nih. Kirain pestol. Hah? Ya, emang pestol. Oh, pestol. Lu kira dodol nih. Ya, bagaimana itu? Saya bisa bangkrut, Gitu, Kong. Dik. Bagaimana, Kong? Pokoknya, yuk, istriku, tenang dulu. Duit kita dia ambil. Jangan nangis, Bos. Bagaimana sih lelaki nangis? Cengeng banget dah. Bukan Ada lagi nggak? buat beli Enggak ada lagi. Tenang, Jangan. tenang, duduk tenang. buat beli celana kolor tuh duitnya. Sekarang kita berangkat. Masa kita bercelana kolor? Sekarang kita berangkat. Kemana? Kemana? Jangan dibawa semua, udah tinggalin dah 3 juta buat Eh, sini. kita sebelah sini aja, di sini. Saya Dulu kita lihat orang sepi nggak di luar. Oh, Mas. Pak, Pak, Apa? Pak. Tolong tinggalin berapa? Nggak ada tinggalin. Orang lagi minta 300 perak dah. Tidak ada 300 buat ongkos bus gua ntar pulang. Saya pulang bingung. Iya, gua juga bisa. Ayo. Buat naik ojek gopek aja. Nggak bisa. Nggak habis. Kata saya juga tutup nih, begini nih akhirnya. Aduh. Orang mau ditutup, dia buka sama dia. Dia. Jangan ngomong, udah jangan ngomong. Tutup buka, tutup buka. Oh, Kita lewat mana? Bang. lihat sini. Pok, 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 tinggalin, pok, pok. Nggak. Udah, lu perempuan-perempuan ngerampok lagi lu. Biarin. Macam-macam aja dah. Oh, iya. Sini aja sini. Oh, Sanip. Bos aja, bos aja. Tangan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tolongin, Pak, tolongin, Pak, ini Pak yang rampoknya, Pak. Angkat kaki. Tangan. Biar aku dong. Apa sih yang diangkat? Angkat tangan kaki dia jatuh. Duduk. Turunin lepas. Duduk. Makan Jongkok. lu. Makan pencarian lu. Jongkok. Jangan cengar-cengir. Ngapa cengir-cengir gua? Tahu gigi-gigi dia. Ayo, ayo. Jangan banyak bicara. Duduk. Saib, Kenapa? pindahin. Duit. Mau ngelawan? Duit saya itu, duit saya dia. Lu pindah nggak nih? Dengerin. Ini kena gua nanti. Udah sono. Iya, lu serakah amat sampai dua. Mau kemana? Mau lari. Mau lari. Duduk. Jangan macem-macem ya. Dong. Iya. Lu kenal gua siapa? Bodong, gua tahu. Aduh. Sodok. Apa? Wah, ini kaki muris ngambil duit. Selangkangan orang di sana. Tenang, tenang. Ini urusan saya. Bang Koboy, tolongin saya, Bang Koboy. Jangankan 10.000, 100 perak itu saya akan ganti. Yes. Dong. Ambil tambah. Berat. Siap. Ya, tolong, tolong. Kalau saja terjadi di sini kan. Makasih, makasih. Biarin. Pegang. Makasih. Ya, Bang, dikampak nih, Bang. Ikat dia. Ya, kok boy, bukan. Apa gua suruh? Oh, enggak nyata. Gua jarang mandi lu. Mandi sabar. Hah? Tambang. Tambang apa tambang? Tambang. Biar gue yang ngambil lah. Cepetan, cepetan. Ibu tenang. Iya, Pak. Bapak tenang. Iya, Bang Koboy. Untung ada saya. Trim. Kriminal. Makasih. Maaf, Pak. Tolong sebentar. Mali, ini. Mali. Mali, buta lu. Ih, ini mali pelagam, pelagam. Lah ini jadi Temen iket. Hahaha. Ini nyolong apa? Koboi keiket diem aja. Lalu kagak nengok-nengok ini buka ini. Ini bapak gimana sih? Tadi kan disuruh ngikat. Lalu kagak nengok-nengok. Biar saya ngiketin dah. Iket. Abang nggak bisa ngiket. Biar saya ngiketin dah. Bang kacang. Gila, ngiketnya salah. Nah temen abang ke bawah. Resep bener nih. Enggak, orang gue lihat tangannya panjangnya sama, mati gue lu doang ikut dulu ngikut aja. Pegang apa yang mana tangan temen yang mana tangan buka. Terima kasih. Ngomong apa lu gak bisa? Si saya yang ngiketin dah bang ya. Kan kata gua keikat, gua keikat. Ah, bang, saya yang ngiketin dah bang. Bang, Nah, udah. Bang, lu jangan ngomong Rasain dulu. tuh. bang saya yang ngiketin dah bang. Enggak ada pertolongan. Kita dapat persen nih. Masa saya dua-duaan ini. Persen dapat persen. Terima kasih. Gua yang diambil. Terima kasih ya, Bang. Terima kasih. Saya tanya berapa karung yang diambil dengan dia? Satu, satu. Sokat. Hah? Satu. Sokat, sokat. Tahu. Jadi Satu hanya ini karung. saja kan? Iya. Ya saya bilangnya sih satu, sebenarnya tadi ada satu lagi. Bang ini kurang kenceng bang. Ini nggak iket dong. Lah, gua taruh aja di situ. Begini. Tuh kan, Ini kan bisa jalan ke sono. Ya lu aja. Aja. Enak aja. Ngiketnya kurang kenceng bang. Biar kenceng, biar kenceng. Lu kalau Duh, kurang siapa nih? Eh, Iya, sembarangan. saya ngiketin dah bang. Ikat, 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 ikat sendiri. Ngiket ya. Tenang, tenang. Duduk. Ikat sendiri. Ini sendiri nih. Bujuk lu gue ngiket sendiri nih. Makasih. Ini bini gua lagi. Dia mau ikat sendiri. Lu tolol banget lagi kan lu bini gue lu. Tapi tadi minta sendiri di. Berdua kita ngikut berdua. Kita jadi nonton maling. Ayo duduk, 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 Duduk. Lu sih. Ini kagak mau nenep sih berdua-dua. Ya, ini kaki gue ini. Ya udah deh, Bang, biarin Bang, emang kita saleh. Udah. Sekarang Ini punya saya. jadi semuanya ada dua karung. Betul. Ya, tadinya saya bilang satu kata bapak itu. Saya Nah, minta ibu dan bapak jujur dengan jawab. Kembali ke Jujur dan jawab. Lah, lagi gigi titik juga nih. Jawab dengan jumur. Jujur. Jujur. Jadi masih ada sekarung lagi. Ah, ada. Coba saya lihat. Ambil, ambil, ambil. Enggak, itu juga satu-satunya, Pak. Saya lihat. Ini? Bawa sini. Bawa sini semua. Ya ini sini sini. Ini Ih, ini saya pegang. Ini pulang bukan dulu, Pak. dipulangin nih. Eh, tunggu, tunggu. Dong, dong. Ambil lagi. Ternyata di belakang ini ada mesin tahu. Eh, Ini apa? ini? sembarang barang duit. Ah, itu mesin Coba mana yang sekarang? duit itu ya. Satu karung lagi, Bang. Satu karung lagi. Bos, bagaimana bos? Masa dikasih semua, Bos? Ya, Ganggu kita. habis gimana? Apa lu kata? Bentar ya. Budak mah yang uban budak. Dong. Dong. Ya. Eh, Ngomong apa gua dah? Lah gua nggak tahu. Boy. Lu nggak tahu tahu aja lu. Boy, ini temen budak ya? Mana? Orang gua belum ngomong. Mana uangnya? Ini, Ah, ini. tolong, Boy. Mau dipegangin. Jadi uang ini saya udah pegang, orang ini saya udah cancang. Iya, iya. Saudara angkat tangan dua. Lah ini bagaimana sih? Lah, Jangan berteriak. Gih, gigi lu nanti lompat. Jedodin lu. Semangat pelebaran lu. Jadi saudara anggap saya ini adalah sebagai keamanan. Benul. Bentul. saya pikir. Betul. Saya pikir abang sheriff. Ah. Ini penolong. Saya juga penjahat. Bang, Ah. Penjahat. bang, Ya. Waduh. Kalau bang, saudara berani ambil uang ini. Bang, buset deh. Nyawa saudara akan hilang. ya nasib. Ya ampun, bagaimana Duduk, Bang. ini? Itu Ikat kembaliin di sini. apa? Duduk. Aduh. Bang, Ini di kita ini bos, bagaimana sih bos? Nggak tahu. La ilaha illallah. di sini. Bentar. Kita bakal kaya secabutan. Jelas. Bang, celana sempit gua usah nongkrong, Bang. Gimana? Ini kok gue cekak amat. Celana kayak blongsong nangka. Nih, kita kaya secabutan. Karena ini gue sebagai pimpinan, gue yang ngatur. Atur. Ini duit dua karung. Heeh. Seandainya uang ini ada 25 juta, Heeh. gue yang ngatur. Bagaimana ngaturnya? Bang, Bang, sekarang Lu belum pengurus. sekarang bungkus aja deh. 20 juta gua. Heeh. Tinggal 5 juta, celengin 3 juta. Juta lu, yang 20 gua. Ini gua yang ngatur dong. Bang, Bang Koboy, Bang Koboy. Lu 2 juta. Gedean dong lu. Lu? Gua 20 juta. Celehin? 2 juta bagi dua, nanti kalau udah bisa lebih banyak. Lah gedean lu kali. Gedean bagaimana sih dong? Lah gedean bagaimana? Lah duit 25 juta. Lah lu bagaimana sih urusan lu? Oh iya, gua mau digarap. Bang, tenang, tenang. ini bagaimana itu duit saya? Masa diatur-atur begitu? Eh, Kak, lu gua tanya sayangan duit, sayangan jiwa. Dua-duanya. Coba hitung ini ada berapa? Ada berapa? Tuang. Bagi-bagi dah. Duitnya lumpet ini dong nih. Penting mana biar gua toko kerera li? Bang bagi bang. Bagi lu. Bang, bang. Ini busah mulu dong. Duitnya mana? Itu gepokan. Bohong lu. Nah, lah kalau bener mah rugi saya. Hah? Ini yang namanya penjahat. Iya. Sekali kita ngerampok sial. Sial. Sekarang nggak dapat duit lagi. Ah. Ini termasuk kita sial dua kali. Iya.